kadatayo ket di napay ammo. Di kaya kasawen imay pari nga aya. Uray di dananawaya ket awan bibiyang danula ket di taagag sakda. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayam ti panusa na panunutem kumati ibunga na. Di basul nga ayan rumbeng amarakrak taawan magana saang anaimbag. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayam ti panusa na panunutem kumati ibunga na. Rakrak taawan maganap saan anaimbag. Uray nun nasakit iturang ti pait tadikan iti basul nga ayan tadikan tuag ragsak. Iti basul nga kadatayo ket di napay ammo. Di kaya kasawen imay pari nga aya. Uray di dananawaya ket awan bibiyang danula ket di taagag sakda. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayam ti panusa na panunutem kumati ibunga na. Di basul nga ayan rumbeng amarakrak taawan magana saang anaimbag. Uray nun nasakit iturang ti
no intay utuben ay dakkel abidot iti biyang tinamarswa ti langit ken daga no agbasul ka ken kuana urayang ti panusa na panunuten kumati ibungana